Happy birthday to you. Happy birthday to you. May salamat kayo sa kung ano. Pato mo pa. Fire. Uy, grabe siya. Sige. Kapalong. Kanto. Sige na, ani. No, electric ano? Okay. Happy birthday, Susan. Happy birthday, Susan. Pwede ka kasi sa pati. Na. Picture sa tayo. Kita Susan. Picture. Ano yan ito? Pila na. Mana pag na akong video. Okay ra picture.